Dɛn man dɛn nɔ kam nɔ Esther o. Na simpul simpul tin. Dɛn man dɛn nɔ kam nɔ Esther. Nɔ, nɔ, Atabase ɛnkawta fɔ. Yɛ, Atabase. Nɔ, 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 Alex, yu si. Nɔ, Atabase. An aspiring, yu de aspire as councillor, yɛ? Oke. Bɔt a nɔ rili no di history behind this food. Ɔ yu jɔs de fid pipul dɛn randomly? Oke. So a kam wit fud, a kam fɔ gi dɛn di fud, lɛ dɛn it, lɛ dɛn si wit pis, lɛ dɛn luk wetin di gɔvmɛnt de du. Oke. So wetin na yu nem? Wetin na yu nem ɛn yu pozishɔn? Oke. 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 In na Mabel Tucker, i de aspire fɔ bi councillor na ward wetin? 412, na di east pat ɔf Freetown. Oke, 414. So in motive de is, i de muv arawnd, usay i si yɔŋ man dɛn gɛda, i gi dɛn fud fɔ it, i de ɛnkɔrej dɛn se dɛn nɔ fɔ patisipet pan ɛnitin so fa we de agens di lɔ. So if yu de wach naw, i kam na di So i de muv plesis to plesis, usay yutman dɛn de. I de fid dɛn. I de tɔk to dɛn bak se dɛn nɔ fɔ invɔlv in ɛnitin so fa we go gi dɛn prɔblɛm. Na dis kayn pɔlitiks wi want lɛ go de ple na dis kɔntri. Instɛd yu sɛn. Oke. Oke. So, fɔ doz we jɔs dɔn jɔyn, lɛ a gi una egen, lɛ a gi una an introduction of the whole thing. Na SLPP aspiring candidate fɔ councillor. Wetin a de tray fɔ se, i nɔ de pik. I nɔ de tray fɔ wach, i se if yu na SLPP, nɔ. Bɔt we i mit yɔŋ man dɛn gɛda, i dɔn kuk. I de kɔt di fud, i gi una. Dɛn i advays una way una nɔ fɔ engage in ɛnitin so fa we de briŋ prɔblɛm. Nɔ, yu nɔ de. Na layv, na layv. A go sɛn di link to yu. Yu de layv, yu de layv. Sakai. Nɔ. Nɔ, nɔto SLPP it dis. So i kuk, i de pas wit di it, plesis to plesis. I nɔ wan no yu political history. I de sheb di it gi pipul. So this is great. Na so fɔ de engage wit sɔpɔta dɛn. Nɔto fɔ tɛl dɛn se kɔmɔt na trit, go bay fyuɛl ɛn de harass polisman. Yu go, bikɔs da polisman sɛf na layf i gɛt. This is the type of politics wi nid fɔ de ple na Salone. Oke. Oke. Okay. Okay, thank you very much. So guys, da wan de na a very short update. Thank you, man. So, as wi de go, wi gɛt fɔ de update una.